To pini ladak Arnam Langpi ahavar keparlopon Inglong Chedon Karbi Rongsar aro amei, labangso amei kepadopon along nanglitum media kehai atum nelitum along kevang apot nanglitum aphan choro kardom pajirlo, kardom. Lasi nelitum la pini kedengpon ajai mek ke lapuson henlo. Kedamtang 2015 aningkan pen Karbi Rong Asar amei sengpon pen ahavar tin pachetangponlo. Lapusonsi nelitum labangso isi kachesong, labangso ajai mek dengpon pen nelitum, ilitum Karbi akhei sitame rong rup lekbur lever kachepaneipon mate methang a-customary law, methang abisar kindar, labangso aphan sitame nelitum jakong chehanglo. Pen nelitum labangso ajakong long-iklo. Seta kelongle ta dolang. Nelitum kadokave Arnam Langpi ahavar along bang 78 angbong pen non rong throk bak, laso a-certificate kelongle dolang. Lasi alongtin amei sitame nelitum angsong aphan choningrilo. Laso appointment kelongle, notification along kelutle arong atum aphan sitame puthot keklemponji aphan sitame nelitum media hoi ahin pen sitame choningrilo. Lasi alanglitum labangso aningkan angbong kepachunponji aphan ta alanglitum por-iponpo pusi lamchak nangchipilo, Joint Secretary ahin pen sitame. Lasi lapusonsi labangso Karbi Rong Asar amei nelitum ahavar tin sengdet pen ako nelitum chingvai chingsaiponlo. Alongtin sitame isi aro amei, isi a-polling pen lapuson nelitum sengpon nangji pu nelitum chingvaiponsi nelitum dak Arnam Langpi ahavar sitame nelitum lapuson Karbi Rong Asar aro amei ro pho nelitum sengponlo. Ro pho abangke ladak abangke Inglong Chedonlo. Lapen ke Upper Deopani sitame sengponlo. Lapen anparta Jeng arong sitame sengponlo. Lapen ke Vumulangso ladak ta sengponlo. Lapen ke Bordega Langmili hadak ta sengponlo. Anpar ke Langnirja hadak sitame nelitum sengpon. Kadokave aro amei ro pho nelitum sengponlo. Lasi labangso aro amei kebipon nangkok ke havar pen kachethan kachimum kele un-e an sitame aro amei pensi pali unpo, labangso matha pensi nelitum sengponlo. Lasi labangso aro amei kesengpon lapen ke pini kethikpon amei abangke nelitum awareness a-program lo mate cheroktok amei lo. Atheke non apor Karbi akhei along sitame rong rup kachepaklarpon nangji pen chenglok, kedo kethak chesikpon nangji pen chenglok, lapen kadokave la kereng avarsai la kadokave sitame nelitum kecho kejun pen chenglok lahai kacherepon nangji do, lahai aputhak sitame nelitum dengpon. Lapen ke non alom chethang hu nanglitum ta arjulongpo, la raki ahormu kechothap, actually la drugs labangso ke-en atum aphan, kecho atum aphan sitame nelitum sitame cheroktok pen alanglitum aphan sitame kepachochedetji aphan nelitum langponbomlo. Lapen ke ladak basapi atum aphan sitame nelitum adai topilo. Atheke osomar atum pusitame asa, kisuman osomar ke asarbura alam charjuje, ta asarpi alam charjuji lapuson ba, arlosomar atum aphan abangke kipudun pen sitame menmen lapuson lam kangtang pen ke alanglitum thakthedet tahai pu matha pensi nelitum arlosomar atum aphan sitame labangso awareness ke-enponji aphan nelitum pinkhatponlo. Athe lahai araki kecho pen ilitum along akilukson do, okpran aphan ta kanahok do, anpar itum a-society along ta henodak-i, lata kalanglo pen ilitum lo kacharli atum sitame Ladak pensi inut pen inut batbompo ladak heno dak-i. Kali pulote ilitum a-Karbi akhei lo kacharli paphir hupo pu alamthe matha pensi nelitum lapuson awareness tame nelitum dengponlo. Tangte pini nangtum cherok tok amei along nangtum kopipi asai angdeng nangtum, mane nangtum amei along tum kopipi chingvaiponlo? Pini nelitum labangso asai angdeng kedengponji labangke nelitum rong rup kepaklarponji, kachethanponji isi kenangsotlo. Lapen te chijor cholang along setame, beha bepar along tame, jitu kejor kelang ahormu kenam bepari atum kepon setame rong asar atum along pensi isi alo tokpon nangji, lata pathikponji, lapen anparta nelitum la KRA labangso Karbi Arong Asar Amei along ansosi kemang kepachundunji, kachesongdunji aphan nelitum lahai hui si chingvaiponji. Nangli ta kedak inglong chedon aro along abangke kopi arpu lone? Neli dak inglong chedon aro along abangke president iklo. Meiphu iklo. To, pini nangtum Karbi Rong Asar Amei dak inglong chedon aro atum pen nangtum cherok tok amei nangtum kebipon laso aputhak nangli ahin pen nangpachini tangte. To, nelitum dak athak Arnam Langpi ahavar along nelitum KRA a-committee along puthot aro amei nelitum kesengpon. Labangso aningkan phli kechok si pini apor nelitum ako puthot labangso aro amei along nelitum kene chethan chimumponji aphan lasi awareness program kebiponlo. Lasi pini apor nelitum labangso amei kepachunji aphan non mei doponbomlo.